Vamos esta noche a ir a la escritura. Tonight, let's go to the scriptures. Vamos a redimir los minutos. Let's redeem the minutes. Tenemos una excelente hora. We have an excellent time here. Tengo unas 3 horas para enseñarle esta noche la palabra. I have about 3 hours to teach you the word tonight. Algunos están muy entusiasmados. Some of you are too excited. Esta mañana estuvimos muy bendecidos, ¿no es cierto? This morning we were very blessed, correct? Cerramos la serie We closed the series. 2 casas, un reino. 2 houses, 1 kingdom. Creo que todos captamos la idea de esta serie. I believe we all captured the theme of Y the es series. que caminemos la carrera con un corazón conforme al corazón de Dios, Which is to let's walk the race with a heart according to God. en obediencia a su In palabra. obedience to His word. La única manera de demostrarle a Dios que lo amamos The only way to show God that we love Him es a través de nuestra is obediencia through our obedience a los principios de su to palabra, the los principles mandamientos. of His word, which are the commandments. Algunos piensan Some think que that hoy en día Nowadays, en el Nuevo Testamento ya no hay mandamientos. there are no longer new commandments in the New No son Testament. iguales que los del Antiguo Testamento, They're not the same as the Old Testament. sino yo diría que son más demandantes, I would actually say they're more demanding porque son en base a la gracia, because they're based off of grace, por el favor de lo que Dios ya hizo por nosotros by the favor of what God already did for en us Cristo Jesús. in Christ Jesus. De manera que uno de los grandes mandamientos In such a way that one of the greatest es commandments llegar a ser como el Cristo humano resucitado. is to become like Jesus, the human Jesus, the resurrected human El deseo de Jesus. Dios, yo diría que ahí concluye God's desire. I would say this concludes parte de la razón por la cual that concludes part of the reason el why Señor se entregó en la cruz y resucitó Jesus gave Himself up on the cross y venció las debilidades, and overcame the y weaknesses venció las flaquezas, and the y shortcomings venció las luchas and the espirituales, spiritual battles, y pudo doblegar su naturaleza terrenal, and He was able to submit His nature, porque dice human la nature, Escritura because the que Scripture Él fue says tentado en todo, that He was tempted in pero everything, sin pecado. but yet did not sin. Por eso es que hoy tenemos un sumo sacerdote, That's why we have a high priest, Cristo, Jesus que puede Christ, interceder por who nosotros could intercede for porque Él us nos entiende. because He Él understands vivió us. bajo las mismas circunstancias nuestras, He lived under our same con la circumstances, debilidad humana, human weakness, con las with the flaquezas, same con la shortcomings, atracción del sistema, with the attraction of the system, con las luchas with the espirituales. spiritual battles. Peleó contra la enfermedad. He fought against sickness. Algunos dicen, bueno, pero es que Cristo nunca se enfermó. Some would say, well, Jesus never got sick. La raíz de todas las enfermedades The root of all the sicknesses, son 39 diseases, raíces, are 39 roots de donde vienen todos los males del hombre. of where all men's Eso está illness comprobado come from. científicamente. This is scientifically proven. Y Jesús, And Jesus, por eso recibió 40 azotes that's menos why 1. He received 40 minus 1 Porque en whips. su llaga nosotros fuimos curados. Because in His wounds we were ¿Y healed. para qué lo hizo? And why did He do it? ¿Para qué lo hizo? Why did He do it? Para que nosotros seamos plantados en una nueva tierra. So we could be planted in a new soil. Dice el Salmo capítulo 1 verso 3. Psalms chapter 1 verse 3 says, Nos vamos a ocupar de ese pasaje. we're going to use this Vamos a scripture. estudiarlo por unos momentos. We're going to study it for a few moments. Vamos a tener una clase and we're going to have a class vamos a responder a la pregunta, to respond ¿cómo to the saber question. si alguien es fructífero? How do we know if someone is fruitful? ¿Cómo puedo yo saber si estoy dando fruto? How can I know that I'm bearing fruit? Y dice el Salmo capítulo 1 verso 3, Psalm chapter 1 verse 3 says, será como árbol firmemente plantado they're like trees firmly planted junto a corrientes de agua, along the riverbank, que da su fruto a su tiempo, bearing fruit in its time. su hoja no se marchita Their o no leaves cae, never fall or wither, y todo lo que hace and all that they do prosperará. will prosper. Lo primero que quiero mencionar First thing I want to mention here, es que en la escritura habla de diferentes tipos de fruto, that the scripture speaks of different kinds of fruit. pero para el caso de esta noche, But for tonight, enfoquémoslo en primer lugar let's first focus on en lo que dice Where it says- el libro de Gálatas en el capítulo 5, the book of Galatians chapter 5, donde habla del fruto where it speaks of the fruits del Espíritu. of the Spirit. Note usted que dice es el fruto del Espíritu. Pablo Note, escribe, it says the fruit of the Spirit. Paul writes here, mas el fruto del Espíritu es. but the fruit of the Spirit is, Habla en singular. it speaks El singularly. fruto del Espíritu The es. fruit Y luego of the dice Spirit. Then it amor, says
Love. Porque el fruto es una naturaleza. Because fruit is a nature. Es el reflejo de una naturaleza. It's a reflection of a nature. En este caso refleja ese fruto In this case, it reflects the el fruit, amor, the la love, naturaleza de Dios. God's nature. Porque Dios no tiene amor. Because God doesn't have love. Dios es amor. God is Si love. nosotros queremos ser fructíferos If we want to be fruitful en la manera que Dios nos diseñó, in the way that God designed us, tenemos que aprender a vivir en el amor, we must learn to live in love, en el ágape, in the agape, en la esencia divina, in the divine en essence, su naturaleza. and it's your El nature. libro de los Efesios nos dice en el capítulo 1 Ephesians, the first book, chapter que cuando says nosotros oímos la that palabra when we hear the word de su evangelio, of His gospel, es el medio que Dios estableció it's the means that God para established trasladar su naturaleza de amor al to hombre. transfer His nature to man. La única forma en la cual se puede vivir una vida cristiana The victoriosa only way we can live a Christian life that is victorious es cuando aprendemos a vivir en el amor, is when we learn to live in en love la naturaleza divina. and the divine nature. Pero ¿cómo puede ser eso But how could this be? si no es un sentimiento, If it's not a feeling, si no es una expresión verbal, it's not a verbal si expression, no son solamente cierto tipo de or not acciones? just certain type of actions. El amor es una naturaleza, Love is a nature. es la naturaleza de Dios en It's nosotros. God's nature within Pero us. ¿cómo In llega? us. But how does that come Efesios about? capítulo 1 dice, First book of Ephesians habiendo says, first chapter, recibido la palabra del evangelio having receiving the word of the gospel y habiendo creído, and having believing, ustedes believed, fueron sellados you were sealed con el Espíritu. with the Spirit. La naturaleza de Dios, que es su amor, The nature of God, which is love, His love, hecho carne en Cristo. became flesh in Christ. Cristo es el amor de Dios encarnado. Christ is the love of God incarnated. Lo hemos dicho muchas veces, We've said this many times before. la mayoría lo sabemos de memoria. Some of us even know it by memory. Cuando leemos Juan capítulo 3, verso When we 16, read John chapter 3, y ahí verse dice, porque 16, de tal manera it says, for God so amó loved Dios al the mundo world que dio that He gave su propia genética, His own genetics, His dio own su genes, propia His naturaleza. own nature. La única manera de dar el fruto The only way to bear the fruit que se espera de which nosotros is expected of us es tener la genética divina. is to have the divine DNA. Eso no se puede imitar, That can't be imitated. eso no se puede copiar, That can't be copied. eso no se puede That falsificar, can't be falsificated. porque es una naturaleza, Because it's a es la nature. naturaleza de Dios en ti. It's God's nature within Y cuando you. tenemos esa naturaleza And when we have that nature operando en nosotros, operating in us, desarrollando en nosotros, developing in us, creciendo en nosotros, growing in us, entonces la vida va a ser más fácil. then life will be easier. Porque dice la escritura, Because the scripture says, el perfecto amor the perfect love echa fuera el temor. cast out all fear. La seguridad de la naturaleza de Dios en The nosotros, security of God's nature within us, su genética His DNA, que se desarrolla por medio de la fe, which is developed through faith, crea la sustancia de la confianza. creates the substance of trust. Por eso dice Hebreos capítulo 11 verso 1, That's why Hebrews chapter 11 verse es 1. pues la fe, Therefore it's the faith. es pues la fe, It's by faith. la The sustancia substance de lo que no se ve, of what we can't see. la manifestación de lo que se The espera. manifestation of we hope Cuando for. la naturaleza de Dios viene a When nosotros, God's nature comes to primero us, es una sustancia, first is its substance. no se ve. You can't see it. Como cuando una mujer está embarazada, Like when a woman is pregnant, pero tiene 2-3 but meses, she has 2-3 months, usted la ve, you see her, pero no se le ve. but you don't know yet. Usted la ve a ella, You see her, pero no ve el feto que lleva en sus but entrañas. you can't see the fetus that she carries Ella within tiene her. la sustancia She has the de una nueva substance naturaleza. of a new nature. Y por ahí veo algunas sonrisas asomarse a los rostros And I see some smiles and some faces de here algunos que dentro de unos meses serán abuelos por primera vez. who within some few months will be grandparents for the first time. Y es una cosa linda. And it's a wonderful Si yo thing. hubiera sabido qué lindos son los nietos, If I wonder how great it is yo to no have hubiera grandkids, tenido hijos, nada más nietos. I wouldn't have had kids, just grandkids. Aunque eso es prácticamente imposible, Although that's practically impossible. porque mis nietos son parte de mi naturaleza. Because my grandchildren are part of my nature. Por eso es importante That's why it's important que nosotros analicemos for us to analyze qué tipo de fruto estamos dando, what type of fruit we're o lo bearing. diré de esta otra I'll manera, say it this other way. en qué naturaleza estamos viviendo. In what nature are we living in? Porque usted y yo tenemos dos naturalezas. Because you and I, we have two natures. La naturaleza del amor y la genética The divina nature of love and divine DNA. y la naturaleza de Adán. And the nature of Adam. Y dice el libro de Corintios en el capítulo
Primera de Corintios capítulo 15, 1 Corinthians chapter 15 says, así como el Adán terrenal, just like the earthly Adam, también los terrenales. so the earthly people. Pero así como el Adán espiritual es a saber Cristo But resucitado, just like the spiritual Adam, let's say the resurrected así los Christ, espirituales. just are the spiritual people. ¿Quién gobierna nuestra vida? Who governs our life? ¿La naturaleza adámica The Adam nature o la naturaleza divina, la genética de Dios en nosotros? or the divine nature, God's DNA within us? Eso ya no depende de Dios. That no longer Eso depends depende de on God. nosotros. That depends on us. Porque dice aquí en el Salmo Because here in the Psalms que it para says que un árbol fluya en esa that naturaleza for a tree to flow in that o una nature persona, or in a person, tiene que estar plantada junto a las aguas you must corrientes, be planted beside the junto a running los ríos waters, de vida. the rivers of El life. Señor Jesús dijo en una ocasión, Our Lord Jesus said in a certain el que occasion, cree en mí, he who believes in me, como dice la Escritura, like the scripture says, de su interior from his within, correrán ríos de agua de will vida. flow rivers of living water. Entonces no se trata de estar junto a un río, So it's not about being a by la a vera river, o a la orilla at de the un río side, o a la vega de un río, at the bank of a river, sino se trata but it's about de ser la fuente de donde nace el río. to be the fountain where that river flows Eso from. es lo que Jesús it's está poured from. diciendo. That's what Jesus is La saying. naturaleza de Dios va a fluir God's nature will flow en out los que creen. from those who believe. Ese fluir, ese creer, That flowing, that belief, es la sustancia is the substance que va a manifestar lo que es, that will manifest what it is, pero que no se ve. but what can't yet Y eso se be seen. refleja, And that's reflected in el fruto se the refleja fruit is a reflected través de acciones, through actions, a través de palabras. through words. Por eso fue que Cristo dijo, That's why Christ por said, sus frutos los and you conoceréis. shall know them by their fruit. La pregunta que surge es, The question that surges ¿junto a is, qué along what has decidido echar raíces? have you decided to sprout roots by? Cuando uno viene al matrimonio When you come into marriage, y dice, sí, you acepto, say, yes, I accept. y oye el pacto, And you hear the oye el covenant, convenio, you hear the covenant, y escucha las demandas, and you hear the demands, y escucha las and you responsabilidades, hear the responsibilities. el ministro o quien estaba otorgando o realizando la boda The dice, minister orchestrating the wedding says, usted acepta do you accept a fulano o fulana so and so como su legítimo o legítima esposa, as your legitimate husband or y wife? usted dice, And you say, acepto. I accept. Lo que usted está aceptando What you're accepting es que is se va a unir una naturaleza is con that otra naturaleza. one nature is going to join with Va a another haber una nature, mezcla and there's going de to be a genética mixture of DNA que va a convertirse that will become en una genealogía. one genealogy, Y dice, y los dos serán una sola carne. and the two shall become one Y de flesh. acuerdo a cómo plantamos And according to how we plant nuestra vida our junto a life esa persona along that person, y nos refrescamos en el río de Dios, and we refresh ourselves in the river of o God, nos resbalamos or we en el slide vaivén y en el actual de la naturaleza humana, in the nature of human nature, así será nuestra actitud frente a la vida. so our attitude will be Así before life. serán nuestros hijos. So our children will be Hay like. personas que dicen, yo los he escuchado, There are people that have said, I've heard "Ay, yo it. no sé por qué los hijos me salieron tan malos. Oh, I don't know why my kids came to be so bad kids. Es que los hijos no salieron, It's because they didn't just turn out los that hijos se way. hicieron. They became. Son they el were made reflejo de into sus that. padres. They're the reflection of their parents. Son la manifestación de lo que nosotros somos. They're the manifestation of what we are. Por eso dice el viejo dicho, That's why the old de saying tal says, palo tal astilla, o de tal árbol tal rama, like father, like son, like You mother, got like it? daughter. o hijo de tigre pintío será. I'm sorry, honey, that's all right. A tiger is going to be striped, not polka dotted. Good. Good. Cuando una leona se embaraza, When a lioness gets pregnant, no da a luz a un cocodrilo. it doesn't give birth to a crocodile. ¿O sí? Or does she? ¿Mm? Huh? ¿No es cierto? Right? Sería muy raro. It would be very strange. Sería contra It naturaleza. would be against nature. Pues de la misma manera, In that same way, nosotros al unirnos estamos plantando by uniting, lo we're que somos en planting un matrimonio. what we are in that marriage, De acuerdo de a quién alimentamos o de qué nos alimentamos, according to what we feed or what we feed off así of. van a crecer los hijos. That's how our children will grow, Porque ese es el diseño divino. because that's a divine design. Por eso es que es asunto That's why it's a matter de fisiología, of
physiology, no de ideología. not ideology. O nació sin pene. He was either O nació con puberty, vagina o nació was con born pene. without a penis or without a vagina. Eso es ciencia, That's science. es fisiológico. It's your Eso no se physicality. puede cambiar You can't change that porque es naturaleza. because it's the nature. De la misma manera, And the same way, usted va a reproducir, you're going ese to va a ser su reproduce. fruto en la vida. That's going to be your fruit in life. Por eso es importante That's why it's important que esos ríos de vida that those rivers of que life representan el fluir de la that palabra de Dios represent the flow of the word of the en Lord nosotros, in us. porque Santiago como que complementara las palabras de Jesús. It's like James complimented the words of Y de hecho es Jesus. así porque la Biblia se complementa y revela a sí misma. In fact, it is that way because the Bible reveals and No complements itself. necesita adjuntos. It doesn't need add-ons. Ella se revela a sí misma. The Bible reveals Jesús itself. dijo, el que cree en mí, como dice la Escritura, Jesus says, he who believes in me, like the scripture says, ríos de agua viva correrán de su vientre, de su interior. rivers of living water will flow from within their Pero belly, Santiago out of their dice, belly. But James says, Una misma fuente one same fountain no puede dar dos tipos de agua, can't give two types of o waters. da agua dulce Either gives sweet water o da agua salada. or salty water. Asimismo, In that same con la way, misma boca, with the same mouth, ustedes no pueden bendecir a Dios you can't bless God y maldecir a los and hombres. curse men. Es un asunto de naturaleza. It's a matter of nature. Es un asunto de qué o quién gobierna tu It's vida. a matter of who or what governs your life. La Escritura dice, Scripture says no hay que ser como Caín. we shouldn't be like Cain. Que Caín dice mismo, la misma Escritura en el libro de Judas, The scripture says in the book of Jude, mató a su hermano, he killed his brother, Abel. Abel, Mató su propia his genética. own genetics, Mató su propia his naturaleza. own nature. ¿Y por qué causa lo mató? Dice. And for what cause? Y dice porque Caín Because Cain era del maligno. was of the evil one, La pregunta of es, evil. The question is, ¿el maligno creó a Caín did evil create Cain? o lo creó Dios? Or did God create him? ¿Quién creó a Caín? Who created Cain? Obviamente lo hizo Dios. Obviously, God Y created entonces, him. porque dice la Biblia So then que wh- era del maligno, Why does the Bible say that he was of evil? la respuesta es The answer porque is su pensamiento because his thoughts era de acuerdo al sistema were according to the de este system mundo of this y de world acuerdo a la maldad and according to the evil, que es la herramienta que utiliza el maligno which is the tool that evil uses para perturbar la mente de la gente, to disturb the minds of the people, para corromper su to naturaleza. corrupt Se their its nature. alimentan And if de they cualquier feed otra off cosa of any other thing menos del río de Dios que debe de fluir. except the river of God that should flow. Y ese río se mantiene activo And that river remains active por el poder de la by the palabra. power of the word. Jesús dijo, Jesus said, el que cree en mí, he who believes in como me, dice la Escritura. as the scripture No está says. diciendo It's not que saying en alguna parte dice that in one que somewhere va a it says fluir un río de agua viva. that a river of living water will flow Está out. diciendo It's saying que si yo creo en esa that Escritura, if I believe in that que Él vino a scripture, establecer como el verbo de that Dios, he came to establish the verb of el God, Dios encarnado, the God incarnated, entonces then se va a producir en mí un río de agua a viva. river of living water will produce in Es me. una revelación neotestamentaria. It's a New Testamental Eso no truth. existía antes That didn't exist en la antigua before economía. in the ancient Entonces, economy. para concluir con este primer punto, So to conclude with this first point, somos como un árbol we're like a tree que tiene raíces profundas. that has deep roots. ¿Dónde están nuestras raíces? Where are our roots? ¿En dónde estamos determinados a vivir? Where are we determined to live? ¿Qué tan in? profundas están? How deep are they? Una persona será tan fuerte A person will be as como strong las raíces que tiene. as the roots they have. Por eso Pablo dijo, That's why Paul el que says, piensa estar firme, the one who thinks he's firm, mire make que sure no cambie. that you don't Es change. decir, In other tus words, pensamientos your thoughts tienen que ser acordes con tus acciones. need to be in accordance with Y para que cambien las accordance with your acciones, actions. And so Tienen que cambiar las raíces. for your actions to change, your Porque roots los need to problemas change. vienen de adentro. Because problems come from El within. problema no es tu marido. Your problem isn't your El problema no husband. es tu mujer. Your problem isn't your El wife. problema lo llevas tú dentro. You carry the problem El within you. problema no es la iglesia. The problem isn't the church. El problema no es la congregación. The problem isn't the El congregation. problema es The problem is cómo tú piensas. how you think.
porque así vives. Because that's how you Cada will live. cual vive en la línea de su pensamiento, Everyone lives according to their own line porque of ese es thinking. el agua donde está plantado. Because that's the water where they're planted O in. estás plantado Either you're planted en la in fuente ideológica de tus propios the pensamientos e thoughts ideas, of your own ideology and thoughts and porque hay ideas. gente que mira, Because there are people who see, como decía mi abuelita, like my grandma says, hay gente que ve la tempestad y no se arrodilla. there are people that see the storm coming but don't get on their knees. Están viendo la realidad de las They're cosas seeing the reality of y things, todavía la siguen negando. yet keep on denying them. Es increíble, hermano. Brothers, it's incredible. Personas que han estado ahorita con esto de la pandemia People with all this thing with the a pandemic, punto de la muerte, at the point pero of siguen death, diciendo que But eso no they existe. continue to say it doesn't exist. O como dijera en Argentina, Or like they would say in Argentina, alguien dice, ¿qué te pasa, che? like, che, what's wrong with you? Pero Pablo dice en Efesios capítulo 3 verso 1, un But camino Paul says seguro in Ephesians para echar raíces. 1:3 says to be secure to Y sprout dice, roots, and it says, Por esta causa yo, Pablo. for this cause I, Paul, En el capítulo 1 y en el capítulo 2 del libro de los in the Efesios, first and second chapters of the book of Ephesians, Pablo está hablando de una transición, Paul speaking of a transition, está hablando de una transformación of a transformation, de una vida natural en oscuridad y tinieblas, of a natural life in darkness, con la mente entenebrecida, with their mind darkened, a una vida transformada to a life that's transformed con la luz del entendimiento abierto with por la palabra. the light of an open understanding through the word. Y por esa razón Pablo dice, por esta causa. And for this reason, that's why Paul says, by ¿Qué causa? for this cause. La causa del trasfondo que todos tenemos. What cause? The cause that from the background we all vivido have. We've Con la lived naturaleza adámica with tanto tiempo the Adam nature for so que long no realizamos that we don't que no nos realize, damos cuenta we don't realize que ese no es el estilo de vida que Dios quiere para nosotros. that isn't the lifestyle God wants Y for la us. razón por la que no nos damos cuenta And the reason why we don't es realize porque it es lo único que is conocemos. because it's the only thing we know. Pero cuando Pablo dice por esta causa, But when Paul says, by yo this prisionero cause, de Cristo, I, a prisoner for les he Christ, hecho saber, have made you know verso 2, Verse 2, la administración de la gracia de Dios que me fue the dada administration of the grace of God that para was con given to me ustedes. for you. De tal manera que es una gracia, In such a way that it's a el poder grace entender, to be able to understand. es un favor divino. It's a divine favor. Y luego dice, Then it says, me fue entregada, verso 3, to me it was given por verse 3, revelación, by y es revelation. un misterio declarado. And it's a declared Ahí mystery. viene la apertura Here comes a una nueva forma de vida, the beginning of a brand new a un nuevo life, paradigma. a brand new Cuando se paradigm. abre ese entendimiento de la revelación, And when that understanding of the revelation que is quiere opened, decir descorrer el it velo, means to pull away the veil. eso quiere decir la palabra That's revelación, what revelation entonces means. el misterio se So diluye then the mystery is y diluted se abre la luz de la realidad. and the light of truth is Y es en seen. esa revelación And it's in that que vamos a revelation echar raíces. that we're going to sprout Por roots eso es in. que yo no soy el That's- producto de mis circunstancias. That's why I'm not a product of my circumstances. Yo soy el producto de lo que yo creo. I'm a product of what I believe. Soy el producto de lo que yo I'm a valoro. product of what I value. Soy el producto de los principios I'm the product of the genéticos principles, que me gobiernan. genetics that govern me. ¿Se da cuenta? Dele ese aplauso al Señor, pues. Give that applause to Déselo the bien Lord. dado. If you're going to do it, Como do que it well. tuviera ganas de aplaudir. Like if you wanted to Porque ese applaud. que está dando, ese aplauso que está dando es aceptable para mí. Because Pero that para el applause Señor no, you échele were con giving, ganas. that's fine for me, but for God, no, you got to do it better. Aleluya. Hallelujah. Cuando lo veo aplaudir me acuerdo de mi nieto, el When Alexander. I see you applaud, it Que reminds me of my apenas oye las grandson, canciones Alexander. empieza. He just hears the songs and he starts. Tiene 10 meses. 10 months. Y apenas oye la palabra aleluya. He just Levanta hears the word las dos hallelujah. manos. He lifts up his both ¿Y of qué his cree? hands. And what do you think? Empieza como la abuela. He begins just like his grandma. He starts to blow. Mira, la abuela levanta las manos, Like, oye he aleluya. sees his grandma raise his hands and he just starts blowing, raising his hands. Una nueva naturaleza está gobernando. A new nature is governing. O a lo menos está siendo influenciado por ella. Well, at least he's being influenced by her. Lo segundo Second, es que todo árbol plantado is that every tree planted junto a corrientes de agua alongside va a rivers ser of un living water árbol saludable. will be healthy. Dice
el salmo que estamos leyendo en el verso 3, The Psalms that we're reading in verse 3 que un árbol plantado junto a aguas says that a tree planted alongside the riverbank tiene ramas que sostienen el fruto. has branches that sustain the El fruit. fruto, las ramas The branches son la expresión de la naturaleza, are an expression of its nature, donde se sostiene el fruto, where the fruit is sustained, donde se evidencia el fruto. where the fruit is made Entonces, tú tienes evident. una naturaleza divina dentro de ti, Because it's a divine nature within you, que es la naturaleza del amor de Dios. which is the nature of the love of Pero God. necesitas ramas But fuertes you need strong branches para que sostengan el fruto. to sustain the Tan fruit. fuertes tus ramas, As strong as your branches tan are, abundante tu fruto. so your fruit will be abundant. Seguramente los árboles frutales de la tierra prometida Surely the fruit trees of the promised land tenían grandes ramas had big para branches sostener to sustain el fruto, los viñedos. the fruits. Porque dice que cuando los espías regresaron, Because remember, it says when the spies came back from the que land, fueron a la tierra prometida, who went out to the promised land, venían cargando en una vara just in one, entre dos hombres so one branch they had to carry un racimo de with uvas. two people the grapes. Imagínense qué fruto tan abundante. Imagine how abundant the fruit was. Cuando Dios interviene When God intervenes y fortalece tu carácter, and strengthens your character, porque el árbol es tu naturaleza, because the tree is your nature, pero las ramas son la fortaleza de tu carácter, but the branches are the strength of your character, que deben sostener el fruto. which will sustain the fruit. Por eso es que la persona que no tiene carácter no puede sostener fruto, That's why the person without a character cannot sustain fruit. porque por cualquier cosa se cae, Because for any little thing it falls. cualquier cosa se For dobla, any little thing it bends. por cualquier cosa se For debilita, any little thing it weakens. se convierte en una persona de doble And ánimo, becomes a double-minded lo que person. significa Which means una persona con dos almas. a person with two souls. Tenemos que ver qué tan fuertes son nuestras ramas. We got to see how strong our branches are. Dicho de otra manera, Said in a qué different tan way. fuertes son nuestros principios y How convicciones. strong our principles and Yo convictions no debo are. vivir por lo que sucede a mi I should alrededor. no longer live by what happens Yo around debo me. vivir por lo que yo soy en el interior, I should live by who I am in my y inner eso es man. lo que se debe extender en mis ramas, And that's what should be extended out in my branches. porque otros son los que se van a comer mi fruto. Because others will be the one eating off of my ¿Ha fruit. visto usted algún árbol que se coma su propio fruto? Have you seen a tree eat its own fruit? Simplemente eso no existe. That doesn't exist. El fruto que simply. se produce The fruit that is es produced para que otros lo coman. is so that others could eat it. Y hay algunos And there's some o people ciertas regiones del mundo certain regions of the donde world acostumbran bajar el fruto a pedradas where they break down the fruit by stoning it, o a throwing palazos. stones, or by hitting it with sticks. Nosotros venimos bien contentos. We came very Estuvimos happy. con la pastora en We were Indianápolis, Indiana, The pastor in Indianapolis, y ahí hay una persona que hace Indiana. piñatas. and there is a certain person who makes piñatas. Y luego la profeta, usted ya sabe, So the prophetess, you know her, se conectó con la hermana. she just clicked with the sister. Hicieron el plan, envolvieron el tamal y estaba listo para meterlo al horno. They made the plan, wrapped up the tamale, and put it in the oven. Y convinieron en que para conexión vertical, In other words, and for the conference vertical ella connection, iba a traer una piñata metido en una maleta she was going to bring a piñata inside a suitcase, y aquí la iba a armar and here she was going to build it para celebrar el cumpleaños de Víctor to Alexander, celebrate the birthday of Victor para Alexander, el cual todos ustedes están invitados. which all of you are invited to. Lo vamos a celebrar aquí en la iglesia. We're going to celebrate here at Su church. primer añito. It's first year. Si tienen que traer First regalo o birthday. no entra. Yeah, I got to bring a present. We're not going to let you in without it. Y mejor si es en efectivo y yo soy el albacea. Better yet, make it cash, and I'll be the one collecting it. Yo soy el mayordomo. I'm the steward of that. Y viene la profeta bien contenta So the prophetess came very happy. y le dice al pastor Víctor, And she says to ay Pastor Victor, mijo, oh son, le mandé a hacer al nene I went out and ordered una su piñata de Elmo. a Elmo piñata Porque al niño le gusta ver a Elmo because he likes to watch, en the sus baby likes to momentos watch que tiene Elmo. asignados para poder ver televisión. And the short moments he's allowed to watch TV. Como sus papás lo dejan ver televisión, yo en la casa no lo dejo ver. Since his parents allow him to see TV in my house, Ahí he's me not, vuelvo yo el he's Elmo y not le hago allowed las to see it. payasadas. I become the Elmo and do the puppetry. Y entonces dijo, So then he's,
Ella es la said. de la idea y a mí me cae. So she's the one who came with the idea, and I get Porque the digo, fault for Pastor it. Víctor, ¿y ustedes qué están pensando? Because Pastor Victor said, what are you guys Me thinking? quieren traumar a mi hijo. You want to traumatize my Algo que le son? gusta, algo que ama, algo que le atrae, Something he likes, he loves, is attracted lo van a to. poner para que lo apaleen delante de él. You're going to put it before everyone to hit him. ¿Qué sentido tiene? What are we teaching him? Y yo vi la cara de arrepentimiento de la profeta. And I saw her face regret. La redargulló el espanto, no el espíritu. The Holy Spirit didn't convict her, it was the fright. Pero no es cierto que muchas veces esa es la calidad de nuestras ramas, But isn't that right that many times that's the quality Ofrecemos un of our fruto débil branches? We offer a weak que en fruit vez de edificar va a lastimar. that instead of edifying, it hurts. Y tenemos que pensar en eso. And we got to think about that. Es como aquellas personas It's like those people que dicen, es que yo así soy. who say, oh, A mí me gusta hablar las cosas claras. this is how I am. I like to A speak mí frankly. yo no tengo pelos en la boca, decía mi abuelita. I don't care. Y I'll yo tell you hablo how las it is. cosas como son. And I speak the way that they are. Permítame la guitarra si no la sabe tocar. Allow me the guitar if you don't know how to play it. El punto es este. This is the point. Una cosa One thing es ser grosero, is to be rude, abusivo y abusive, andar lastimando e hiriendo a la and gente. hurting and damaging people. Y otra cosa es decir la verdad. And it's another thing to say the truth. The truth. ¿Cuáles son sus ramas? What are your branches? ¿Cuál es el fruto que ofrece? What is the fruit you offer? Las personas amargadas Bitter son las que people. siempre dicen, no, yo sí le voy a Other decir. people, Yo oh no yeah, le I'll callo la tell her, boca, I'll yo- tell her. Pero cuando les toca a ellos no se aguantan. But when it's their turn to hear the truth, they can't take it. Porque esa es la naturaleza de su fruto. Because that's the nature of their El fruits. resultado de su amargura. The result of their bitterness. Porque la escritura dice, hablando Pablo, Scripture says when Paul Efesios speaks, capítulo 4, Ephesians chapter porque va 4, avanzando en la revelación. because he's advancing in Revelation. En mi opinión, uno de los libros más profundos de la Biblia es el And libro de los Efesios. My opinion, one of the deepest books in the Bible is Ephesians, Que todavía no entendemos todo lo que Pablo escribió. which we don't all fully understand all that Paul Entendemos wrote. algunas cosas. We understand some parts. Pero Pablo dijo, But Paul wrote, hablando la verdad speaking the truth en amor. in love. Oh, Oh, y si el amor es la naturaleza de Dios, and if love is God's nature, el amor love cubre multitud de faltas. covers a multitude of El faults. perfecto amor Perfect echa love fuera el temor. casts out all fear. Si la gente te tiene miedo, If people are afraid of you, si la gente te saca la vuelta, if people avoid you, no es porque te respetan, it's not because they respect no es you. porque te aman, It's not because they sino love es you, porque te tienen miedo. but it's because they're scared of you. Porque tienes ramas golpeadoras llenas de espinas. Because you have branches that hurt, Porque full hay of buen fruto y mal thorns. fruto. Because fruit is fruit. Hay plantas y árboles que lo que tienen son espinas. They're plants, and what they have thorns, ¿No es cierto? right? Para protegerse a sí mismo. To protect itself. Y eso es lo que hace la gente And that's what people cuando ha do vivido bajo principios del río equivocado. when they lived under principles under the Y wrong tienen river, ramas and they que have no son branches conforme a naturaleza that aren't according to the nature, y en vez de dar fruto dan espinas. and instead of bearing fruit, just thorns. En tercer lugar, Number 3, dice que ese árbol, it says that this tree, qué rápido se va el tiempo en Man. estos días aquí en Dallas, ¿verdad? time flies in these days in Dallas. Esta mañana yo creo que prediqué más de una hora, ¿no? This morning, I think I preached over an hour. Bueno, pero Well, recibí muchos mensajes I received aún many messages, de otras partes del mundo. even from other parts of the world. Me acercaron aquí con ojos llorosos. Even here, people with tearful eyes came to Esa me. palabra fue para mí. Yo no iba a venir hoy, pero That dije word voy was a for ir. me. I wasn't going to come, but I Qué said, I'm bueno going que to vine go. porque esa palabra fue para mí. I'm glad I came because that word was for Y me. no fue una palabra suave, It wasn't an fue una easy palabra word. demandante. It was a demanding word, pero que nace del corazón de Dios but it's birthed from the para heart que of fluya God su naturaleza en so nosotros. that His nature could flow through us. in us. Entonces, So un árbol que tiene a raíces tree that has roots, es un árbol que tiene ramas fuertes donde se sostiene el a fruto. tree that has strong branches where fruit can be Pero también sustained. depende But it also depends A la orilla de qué río estás plantado. by what riverbank you're planted in. Dice, será como árbol plantado junto a aguas It says corrientes. they're like
trees planted along the riverbank. No son aguas estancadas. They're not like ponds, like Las aguas stale water. estancadas no oxigenan. That stale water doesn't have oxygen. Como resultado, So as a producen result, bacteria. they produce bacteria. Y esa bacteria And that bacteria da lugar al nacimiento de insectos nocivos a la salud. gives way to the birth of insects that are ill for your health. Por eso es que en Bad for your ciertas health. épocas del año That's why certain Oímos seasons of en the las year, noticias, we hear the news. no permita acumulación de aguas estancadas en su jardín. Don't allow water to accumulate in your garden. Hay mucha gente que deja neumáticos en las partes de afuera de las casas, There's some people that leave certain things from their house, tires tires, afuera. outside their house. Cuando llueve se llenan de agua, And when it rains, they fill up with Conforme water. pasa el tiempo, As time goes by, se vuelve un nido de they animales become a nest que transmiten of enfermedades. insects that transmit diseases. Hay gente que está parada There are people who are standing junto al charco, la poza, alongside a pond, al old, movimiento, al agua sin movimiento water without de la movement, religiosidad, la of tradición, las costumbres, los hábitos. religiosity, traditions, customs, habits, Y están produciendo muerte and they're producing death porque están plantados junto al agua equivocada. because they're planted along the wrong water. Tiene que ser un agua It needs to corriente be a flowing porque el water agua corriente se oxigena, because the running water gets more el agua oxygen. corriente se purifica. The running water gets purified. Por eso es que la escritura dice That's why the scripture says que el Señor descendió a las partes más profundas de la tierra. that the Lord descended from the deepest parts of the earth. ¿Lo ha leído usted en el libro de Pedro? Have you read it, Book of Peter? Creo que es la primera epístola, I think it's the first donde dice que epistle. el Señor descendió a Where it las says, profundidades de la tierra. The Lord descended to the depths of the earth. Eso lo podemos interpretar en dos maneras. We can interpret that in two ways. La primera First way es que Él descendió is that he descended a anunciar su victoria to announce his victory a las regiones profundas to the deep donde regions están las almas de los condenados. where the souls of the condemned are. De acuerdo a las parábolas del Señor, eso es lo que se intuye. According to the parables of the world of Aunque the no- Lord, aunque that's what no you lo can dice conclude. claramente, Although it's not clearly Que said el depósito de almas en pena that the deposit y en of the castigo souls eterno, in eternal conocido como el infierno, damnation known as está hell ubicado con algo que ver con el centro de la tierra. has to do with something with the center of the earth. Hay muchas razones por las cuales se saca esa There's hipótesis, so many reasons why they have that aunque hypothesis. no podemos comprobarlo y convertirlo en una tesis porque la Biblia no habla claramente de eso. Although we can't prove it and make it a thesis because the Bible doesn't Esa speak puede ser clearly una about that. razón cuando el mismo Pedro dice That's a reason we could que descendió know that Peter said a dar testimonio de su victoria y su he resurrección came to give testimony of a death los and resurrection cautivos, to the captives. como los hermanos de Lázaro. Like the brothers Digo, of Lazarus. los hermanos del rico The brothers of the rich que man estaba en el infierno en el lugar de condena who were in hell in the place of y estaba damnation. hablando con Lázaro And he was speaking to Lazarus en el seno de Abraham close to y aquel Abraham. hombre pide, manda a uno de aquí para allá para que vaya y le anuncie a mis hermanos. And he asked Abraham, go send someone Bueno, to esa puede ser warn my una brothers. anunciación o una interpretación de las partes más bajas de la tierra. That could be an announcement Pero la from segunda the deepest part of the earth, but the Es second que el part Señor is that the Lord recorrió el área del Mar Muerto, went along the Dead Sea, que está a 400 metros por debajo del nivel del mar. which is 400 meters below the sea Está level, lleno de minerales, filled with de minerals, sales salts, y de diferente tipo de elementos and different type of elements que no permiten la vida. that don't allow life. Yo tuve la oportunidad un par de veces It's several times de ir a meterme dentro de las aguas del Mar Muerto. I had the opportunity to dip into the waters of the Y Dead está Sea. tan muerto, And it's so dead, que no recibe la vida. that it doesn't receive Es life. decir, uno no se hunde ahí, In other words, you can't even sink. uno flota. You float. Pesa más los minerales y todo lo que tiene el mar The minerals in all the ocean weighs more que el cuerpo que está lleno de vida, than the body that's filled with life. porque siempre la muerte Because death will always rechaza la vida, reject life. como la oscuridad Just like darkness rechaza la luz. rejects light. Es por eso que tenemos que tener cuidado That's why we need to be careful. en dónde estamos plantados. Where are we Esa es planted agua, in? ¿no es cierto? El Mar Muerto es agua. The Dead Sea, that's water, right? Al norte está Engadí. And north it is Engadí. in Gadith. Así se llama un lugar That's a place donde es para turistas para ir a meterse. for tourists to go and Y al visit. sur está Engolán. And south is Golan, Engolán. in Golan.
Y dice la Biblia And the Bible says que va a llegar el día that the day will cuando el come reino de Dios se establezca plenamente sobre la tierra, where the kingdom of God will fully be que desde established on Engadí earth. That from Gadif hasta Engolán to Engelan, se acumularán los pescadores the fishermen will accumulate, y habrá más variedad de peces and there'll be more variations of que en el fishes Mediterráneo. than in the Mediterranean Sea. Eso dice el libro de Isaías. That's what the book of Isaiah No sé si says. alguna vez usted lo ha leído. I don't know if you read it. Lo que Dios está diciendo es, What God is saying de is, la muerte voy a sacar vida. from death I will bring Porque la forth naturaleza life. de Dios Because God's nature da vida a todo lo que toca. gives life to everything it touches. Entonces, si tú tienes la naturaleza So divina, if you have the divine nature, tú tienes que impartir vida donde quiera que vas. you need to impart life wherever you go. Pero tienes que mantenerte But you got to con remain buenas raíces, with good roots, ramas fuertes strong y branches, ver junto a qué tipo de agua te and plantas. see what kind of water you're planted No es cualquier alongside. tipo de agua la que te va a alimentar. Not just any water will Tiene que nourish ser you. el agua de la palabra. It needs to be the water of the word. Vamos a ir cerrando ya esta noche. So let's be closing tonight. Efesios capítulo número 3, creo que es, Ephesians chapter 3, verso I believe, 18, verse 18, donde dice, where it says, no os embriaguéis con vino. do not get drunk with wine. ¿Es 4 o es 3? Is it 4 or 3? ¿O es 2? Or is it 2? Parece que se me metió un virus I think I got a a la virus computadora. Es in 5. my computer. It's 5. It's 5. Capítulo 5, Chapter 5, verso 18. verse 18. No os embriaguéis con vino, Don't be drunk with wine, en lo cual hay disolución. where there is dissolution. Este es el río donde te debes plantar. We're talking about the river Antes you should bien, be planted in. Instead, Sed llenos be filled del Espíritu. with the Holy Spirit. ¿Cómo yo me lleno del Espíritu? How do I get filled up with the Holy Spirit? ¿Cómo hago yo What para do I estar do? plantado junto a las aguas del Espíritu, junto al How río can de I Dios? be planted along the riverbank of the river of God? Dice, no es bebiendo vino. It's not by drinking wine. ¿Usted sabe por qué Pablo le dijo a Timoteo, Do you know why Paul told por causa Timothy? de tus múltiples enfermedades, usa de un poco de vino? Because you get ill so often, use a little bit of wine. A ver si va a entender esta I revelación. hope you're going to get this La revelation. respuesta a esa pregunta es, The answer to that question is, la botella era de Pablo. the bottle was Paul's. No te la acabes, Timoteo, porque la botella es mía. And in Un other words, poquito te hey, regalo. don't drink too much because it's mine. So a little bit. Esa es una broma, ¿no? This is a joke. No lo voy a establecer como doctrina. Please don't establish it as your doctrine. ¿Es pecado tomar vino? Is it a sin to drink wine? Otro día le explico. I'll explain this another day. Hoy no es motivo del tema. It's not today's motive. Pero today's topic. si va a echarse un buen vino, But if you're going to drink good wine, ahí me invita. invite me over. Estoy bromeando. I'm joking. Dice la escritura. Scripture says, Estoy bromeando con ustedes un poquito esta I'm noche. No vaya a messing decir with eso en la you. célula. don't say that in cell group. Please don't say that in cell group. Que ahí pueden haber personas que fueron consuetudinarios Because there could be people who were y tuvieron el vicio del alcohol who had this vice, this addiction y of por ahí alcohol, tienen alguna debilidad and have a weakness, y no vaya a querer decir consígame la botella del apóstol. and you don't want them to say, well, give me the apostles' bottle. Era de Pablo. It was Esa Paul's. ya debe estar bien añejada. That should be very well Ya no established. sirve porque Timoteo la abrió. No, it's not good anymore because Timothy No os opened embriaguéis it. con vino. ¿Cómo voy a ser lleno del Espíritu? Don't get drunk with wine. Antes bien sé lleno del Espíritu. How do you get La filled up with respuesta the está en el Spirit? verso 19. Answer is ¿Cómo in me 19. mantengo yo How can I en la orilla de ese río de aguas vivas? stay by that river of living water? Dice, It says, Hablando entre vosotros talking amongst con you, salmos singing songs con himnos and hymns y cantos and espirituales. spiritual songs. Pero mire de dónde vienen. But look where they come from. No vienen de la mente Doesn't come from a your la mind boca y a la lengua, to your mouth, sino out of your dice tongue, but it says cantando singing y alabando a Dios and worshiping God desde el corazón, from your heart, alabando al Señor. praising God. La alabanza y la adoración Worship and praise nace del corazón is birthed from your heart, y es un corazón renovado. and it's a renewed Por heart. eso Jesús dijo, That's what Jesus said. de la abundancia del corazón From the habla abundance of your la heart, boca. the mouth La manera de speaks. mantenerse conectado al río The way to stay connected to the river, para echar raíces profundas to sprout
deep roots, para tener ramas fuertes To que have lleven el fruto, strong branches that carry the fruit, para poder estar plantado junto a las corrientes del río correcto. to be planted along the right river. Es que su boca, Is that su your expresión, mouth, your esté expression, llena de la palabra de be Dios. filled with the word of God. Hable la palabra de Dios. Speak out God's Lo que word. la Biblia de Dios condena, deséchelo. Lo que When- la Biblia condena y dice que no es correcto, deséchelo. What the Bible condemns and says it's not correct, cast it out. Filipenses capítulo 4 verso 8 nos da el filtro de las buenas conversaciones y de lo que se debe valorar. Philippians 4:8 gives us the filter of good conversations and Y what you dice, should value. en todo lo puro, It says all that en is todo lo lovely, amable, all that is good, en todo lo noble, and all that is noble, en todo lo que hay virtud alguna, and all that you could find virtue in. en esto pensad. Think of these things, Porque así como usted llena su corazón, because just how you porque fill no your está hablando heart, del pensamiento mental, because it's not talking about your mental está thought, hablando de la bodega del corazón. it's talking about the Y si storehouse usted of se your llena heart. de esa palabra And if you fill up y filtra todo por with esa palabra, that word and filter the words, sus everything through palabras, that, como le dijo Pablo a your Timoteo, words, just like Paul told Timothy, van a ser llenas de will be gracia filled with grace y le van a dar edificación a los and oyentes. bring edification to your hearers. Y cuando la gente entre a su And casa, when people come to your va a home, decir, they'll be able to say, ay, qué paz, oh, what peace. qué paz la que se siente aquí. What peace that I feel in this place. Ay, yo no me quisiera ir de Oh, aquí. man, I don't want to leave this place. Así dijo una hermana A sister said que cuando nos llevan a los dos nietos, that when they take iba a the decir two nos llega a ayudar, grandkids, pero llega a ayudar a la profeta, porque es la que los cuida y yo soy el que me divierto when con she ellos. helps, because she's the one that takes care of them, I just have fun with them. Y ella dice, ay, en esta She casa says, in this house, me siento en paz, I feel at peace. no me quisiera ir. I wouldn't want to leave. Y I don't yo want to leave. cuando la profeta me contó eso, yo le dije, ¿y And le when the- dijiste que ella tiene su casa? And when the prophetess told me this, I told her, did you ask her what she has in her house? No sé que un día aparezca con maletas y todo y diga, apóstol, me vengo a quedar. Because if not, I hope she doesn't Estoy- come with her estoy luggage and bromeando. say, I'm coming here to No, stay estoy over. bromeando, ya la hermana ya I'm me está joking. mirando ahí. I think Ya- the ya me sister está is already mirando. Es looking at me. bienvenida, She's es looking bienvenida. at me. She's welcome. She's Bienvenida. welcome. She's welcome. Ahí es su casa, mija, yo. Ahí es su Dear, casa. it's your house, all right? Cuando quiera se puede quedar. Wherever you want, Y you can ustedes stay. estarán pensando que estoy hablando con ustedes. And you perhaps are thinking I'm No, talking ahorita el about mensaje you. va dirigido directamente. No, I'm talking. This message is directly to a person. No les voy a decir porque es tan buena para ayudar I'm not going to say que si les digo quién es, todos se la van a querer who llevar. she is because she's such a good helper. Everyone's going to want to, Y entonces nos Have her quedamos over. nosotros sin nada. and we'll be left with no Lo one. último Lastly, es que dice la escritura Scripture says que su hoja nunca se marchita that their leaves never wither, y que da fruto a su tiempo. and He bears fruit in ¿Cuál es their el cuarto season. punto de este estudio? So, what is the fourth point of the study? En todas las temporadas In every de nuestra season vida of our life, debe de haber una manifestación de quienes somos. there should be a manifestation of who we are. Tiene que haber fruto. There has to be fruit. Mire, los árboles Look, trees no dan fruto hoy, mañana no. don't bear fruit today and not tomorrow. Sí tienen temporadas, They have seasons, pero nunca pierden su naturaleza. but they never lose their nature. Yo ya sé algo, en la casa tenemos algunos árboles I know something. In our house, we have some trees, y he querido sembrar más. and I've been wanting to plant more. Qué tan bonitos los árboles, ¿verdad? How beautiful are trees? ¿O no le right? gustan los árboles? Or you don't like trees? Dice que hay tres cosas que todo hombre debe de hacer al venir al mundo, antes It de says irse. there are three things men should do before leaving this Tener world, un hijo. earth. Have a child, Plantar un árbol plant a tree, y escribir un libro. and write a book. Bueno, yo ya hice las tres, I did all three already, pero quiero seguir plantando arbolitos. but I want to keep on planting trees. Entonces, esos arbolitos de la casa, So these trees in our en house, esta temporada, in this season, están verdes. they're green. Dan una sombra, pero bien sabrosa. They give really nice Uno se va ahí shade. debajo del arbolito y siente la You can sit frescura. under the tree just full of the freshness. Cuando llueve suave, And when it el rains arbolito softly, impide que le caiga el agua a uno. the trees it stops you from getting wet, Y ayudan a mantener la casa fresca. and they help the house keep fresh, Es la stay fresh. temporada. The season. Y miro las ardillitas, And I see little porque squirrels tenemos un árbol de nueces. because we have a nut tree, Y las ardillas, hermano, and que son tan lindas, pero también son un dolor de cabeza. squirrels, they're so beautiful, but they're also a pain, and they're also a pain. Mire, y solo Headache. porque yo soy de la Sociedad Protectora de Animales. Look, I'm part of the protective society of No, animals. no soy, estoy bromeando. I'm kidding. I'm Pero actually un not. tiempo que andaba con ganas de buscar a ver qué veneno compraba para sacar esos animales de ahí. But brothers, let me tell you, there was a time where I was looking what poison to give so that Pero como for yo these soy squirrels. pro vida, entonces no lo pude hacer. But since I'm a good person, I couldn't do it. Porque
Porque se me metieron al ático, hermano. Because they got into my attic. Se comieron los alambres de las cámaras. They ate my camera's Literalmente se wiring. comieron un aire acondicionado. Literally, they ate up a whole air Ah, conditioning. qué roedores más destructores, hermano. How such a destructive thief. Pero no son más inteligentes que yo. But they're not smarter than me. ¿Sabe qué hice? You know what I did? Le mandé a poner cemento I went a and todos los agujeros de la casa por donde se podían colar arriba en el techo. got cement in all the holes in my roof so that they Y couldn't hoy get en in. día me dan tristeza And on days it saddens me porque tengo una colonia because de ardillas chimuelas. I have a whole army of Se quebraron los dientes Toothless tratando de romper el concreto. squirrels because they lost their teeth trying to chew on the concrete. Ya algunas hasta le tuve que comprar anteojos porque ya parecen viejitos. I even had to buy some of them bifocals because they're old. Es decir, They look like old people. But it's to say, la casa es el fruto de nuestro trabajo, ¿no es the cierto? house is the fruit of our work, right? Hay que cuidarlo. You gotta care for La it. metáfora es, The metaphor is, no solamente da fruto en las temporadas adecuadas, it doesn't only give fruit in its adequate season, sino protégelo y guárdalo para que te dure. but protect it so that it could last. Eso es parte de la prosperidad. That's part of prosperity. Claro, los árboles no dan fruto en toda temporada, Of course, trees don't bear fruit in every season. pero aunque estén pelones como se ponen en el otoño, But even if they're bare when porque ese es otro happens in asunto, los fall, árboles son tan lindos that's another thing. Trees are so wonderful. en el verano y en la primavera. In spring and summer, Empiezan a crecer They begin en la to primavera grow and y se spring van al máximo esplendor en at el full verano. maximum splendor Y in qué sombra y summer, qué lindo. and what shade, how Pero cuando beautiful. viene el otoño, Oh, hermano, but when fall comes, brother, por todos lados hay hojas. leaves everywhere. Hojas secas que lleva el viento. Dry leaves that the wind blows. El otro día sacamos en su carrito así a pasear a mi nieto en la casa. The other day we took Le our compré en su carrito de esos grandson de tren. in like a No sé si para él o para mí, pero lo compré. train wagon. I don't know if it was for him or for me, but I bought it. Y ahí metemos a los dos nietos. And we put our two Ahí va el grandkids abuelito. there, and with the grandpa, we're like, come on, Más rápido, nene. Más faster, rápido. faster, Usted faster. puede, nene. You could do it, Y el son. nene And the son, just looking around. le gusta mirar He likes to cómo el see viento how the wind se lleva las hojas secas. carries the dried Y leaves. se va con la mirada detrás de una hoja seca. And you could see him just keep watching what leaf Así blow como by. algunos sinvergüenzas te van detrás de las señoras. Just like some shameless men stare at some women. Porque la primera. Porque la primera. Ya, deje de reírse, hombre. Porque la primera mirada es permitida. The first look is allowed. No se puede evitar. It can't be Pero avoided. la segunda es But that pecaminosa. second look, that's sinful. Eso me hace acordar un hermano que andaba con su esposa en el mall. That reminds me of a brother who was with his wife in the Y mall. pasó una chicononona. And this woman went by. Y el hermanito se quedó embobado. And this guy was just stunned. 360 grados. 360 degrees. Y volvió a regresar. And back again. Y la esposa le pegó un And the codazo. wife nudged him with her Le elbow. dijo, ¡Pancho! Said, Cualquier Pancho! coincidencia es mera casualidad. It's a coincidence if it's your name. Y el Pancho le dijo, ¿qué? He said, what? ¿Qué estás mirando? What are you looking El at? apóstol dijo The apostle que la said primera mirada es permitida. That the first look was allowed. Por eso la agarré y no la solté. That's why I fixed on it, didn't let go. No, eso ya es observación. ya No, es that's mirada. observation. That's not a look. Bueno. Y entonces dice Mateo 4, 21, 19, termino, Matthew 21, 19 says, que no deben haber excusas shouldn't be excuses para que no haya fruto. for there not En to be Mateo fruit. 21 habla de cuando Jesús vio la higuera entrando a ¿cómo se llama? A Jerusalén. Here in Matthew 21 is where Jesus saw the fig tree Y entering esperaba Jerusalem. encontrar fruto en ella. And he was expecting to find fruit in it. Y dice And it says que el Señor le dijo, that the Lord said to it, al no encontrar fruto, when he didn't find fruit, nunca, nunca, jamás nazca de ti fruto. may you never bear fruit Y again. aquí dice, And it says y luego there, se secó la higuera. and immediately the fig tree withered up. El punto no es que la higuera se secó cuando él dijo nadie coma fruto. The point isn't that it withered when he said El that punto es no, que it la will no higuera longer se bear fruit. secó The point is the fig tree De un dried up tiempo para otro.
from one time to another. Porque el que no da fruto Because the one who doesn't bear fruit se seca, dries up. se argenia. It withers. Se muere. It dies. Y cuando regresaron con los discípulos And when they otro re- día another day, y pasaron donde estaba la higuera, They went by again in that place where the fig tree was. dice que le dijeron al Señor, They mira, told the Lord, look, la higuera que maldijiste the fig tree you cursed se secó. dried up. Pasó un periodo de tiempo, A una period noche, 2 noches, no sé. Of time, 2 nights, I don't know. Pero cuando no aprovechas la naturaleza divina que está en ti, But when you don't take advantage of the divine nature Para dar within fruto, you to bear el fruit, espíritu se va a contristar. the Holy Spirit will be saddened. Por eso dijo Pablo, That's what Paul said. no contristéis al Espíritu Santo Do que not- está en vosotros. Do not sadden the Holy Spirit that is within you. Bueno, eso del contristar al Espíritu otro día se lo explico. Well, I'll speak about that another Pero day. seamos ese tipo de But árbol. let's be that type of Vamos a tree. estar puestos de pie. Let's Ya stand to our terminé. feet. I've ended. Gloria a Dios. Glory be to God. Padre, te damos gracias Father, we give you thanks por la bendición de escuchar esta palabra. for the blessing to hear this word. Nosotros queremos echar raíces We want to sprout roots en el lugar correcto. in the right Queremos place. tener ramas fuertes, We want to have strong un carácter branches, formado a formed character que sostenga el fruto. that can sustain the Queremos fruits. también, Dios mío, My God, we also ser want plantado junto a aguas corrientes. to be planted beside Que las flowing corrientes waters. de tu palabra nos refresquen. May the rivers of your word refresh us. Porque solamente así Because only in this way seremos personas que da fruto a su will tiempo. we be people that bear fruits in Que its nuestra hoja season no se marchita. and our leaves don't wither. Que siempre viviremos en tu naturaleza. And that we'll always live in your nature. Sin importar la temporada que vivamos del año, No matter the season of the year we live, sea primavera, whether it be sea verano, spring, summer, sea otoño, sea invierno, fall, or winter, permaneceremos we will remain enraizados en tu verdad. rooted in your truth. Padre, que esta palabra sea de bendición a las células, Father, may this word be a blessing to the cell groups. que sea de edificación May it be of y que edification. podamos afirmarnos en ella. And may we be affirmed in it. Para la gloria de tu nombre, For the glory of en your Cristo name. Jesús, nuestro In Salvador. Christ Jesus our Lord. Amén. Amen.